Bwswng thani no tei bwswng. Ogo je PS o phaimani, Jirania PS o phaimani, bwswng theka borok tabuk phano o je murder khainai hai khe je samung sitra khainai bono norok kuthum laijago Jirania PS o. Obo tamni bagwi tabuk phano borok phiyokya hai khe bo jaga rogo twlang nai bono tabuk. Borokno to koto twlangna hwnwi yokamani hwnkhe chwng o jeta chwla ba bwrwi murder khainai rokno chwng bono kisa nairwkna hwnwi chwng phaimani. Phaimani hwnkhe tabuk phano borok tekhlai kho. Norok koitan theke phaimani o jaga o? Chwng 10ta somoi theke oro present phaima ta. Hwnkhe 10ta ni tabuk 1ta baijikha, tabuk phano borok tekhlai kho. Emni gothana rok khe bo bahai kisa sai mano? O jeta oboni gothana wng thangmani. Oboni gothana khe to romde, bo dino se. Tarik o je, 1 tarik ni horo je ani soto bhai Ojit. Ekdom apon. Apon. Ani apon no bai ta. Ojit. Hingke bo je security guard khai tongo. Okolo. NIT o. Ojit. Hingke bini gas bari o hwnwi bo adino thangliya. Thangliya hingke tongkha. O bihirok tongkha khe misa ni bori dalogoi twi bai. Kharwi bono durbol chari tongkha. Je Ojit ni hik. Ojit ni hik. He bwrwi hwnkhe durbol khai tongkha hwnkhe tamo wngkha adino boro mela tong phudo. Mela tong hwnwi bo tongkha bono nisani bori rwui moko muthri kalang kha ta. Muthri kalang kha bwsajwk masa 6.5 bosorni borok tongo. Hwnkhe 6.5 bosorni borok a bwsajwk bai tabuk chini Ojit no nogo chobwi ulta tala rwui kalangwi borok khai gari bai thangwi berai phai khe ta. Berai phai khe hwnkhe herpre hwnkhe bodoi ani soto bai bo hus wngkhna nisa obo kok ui hus wngkhna hwnkhe herpre phaikha hwnkhe bodoi bihik no umtwi je nukha hwnkhe bo kisa misa phano joli khana ba phungsa phungnwi bo yak tesa khana. Aboni pore hwnkhe borok tamo khaikha, ani jeta khwnama hwnkhe bihik phungsajwk rod bai bari khana, aswk lo kongwi yana. Hwnkhe rod bai bari rwui borok tamo khaikha, bono tongsori rwkha, tongsori rwkha khat tongo, khat to bwdoi tesaka, tesaka hwnkhe kobong bai bukhuk muthupkha, muthupkha hwnkhe a bihik khe muthupnai. O bini premi hwnkhe bunai tai. Acha, acha, acha. Hwnkhe rod bai bukha, mutari tongmani, a mutari bai sukha. Hwnkhe khunju khanja chojak. Ei obostha. Nini sinimung kisa sadi. Ani sinimung hwnkhe Ojendra Debbarma. Emni kami hwnkhe bo jaga o no? Kami hwnkhe Bodro Bisi Para. Tabuk hwnkhe je bwtharnai Bishal Debbarma nwng soka confirm? Abo to jeta thana ni information phaima hwnkhe Bishal Debbarma hwnwi no borok forecast khaikha. Nwng bono bomo hai sajanai, tabuk nini buphayung? Bono jeta ani buphayung do je umsuk kosto khe bwtharmani, bono ang naio phasi rwnani bagwi se ani, abo se ani sontusto, phasi jodi rwkha hwnkhe. Tabuk norok bo PS o phaijak? Tabuk chwng Jirania PS o.